Burung kiwi adalah spesies unik yang berasal dari Selandia Baru. Mereka merupakan burung yang tidak dapat terbang dan memiliki tubuh kecil yang dilengkapi dengan paruh panjang yang digunakan untuk mencari makan di tanah. Satu hal yang menarik adalah bahwa kiwi memiliki telur yang proporsional sangat besar dengan ukuran tubuhnya, yang merupakan salah satu dari sedikit burung yang bertelur demikian. Mereka juga dikenal sebagai satu-satunya burung yang memiliki hidung di ujung paruhnya. Keunikan dan keistimewaan burung kiwi membuatnya menjadi ikon Selandia Baru dan menjadi fokus konservasi yang penting.